Selâm aleyküm, bu Prime Time, efirde men, Safiye Şukurova çalışam. Rusiyede yanvar 13 künü Matbuat künü qayd etile. Bu kün 1703 senesi Rusiyede ilk Vedomosti gazetasınıñ basıluvınen bağlı. Bugün bizim musafirimiz, Yañı dünya gazetasınıñ muarriri Serane Kenjali. Zenaat bayramıñız hayırlı olsun ve studiyamızğa hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Serane hanım, siziñ kollektiviñiz Matbuat kününi nasıl qayd ete? Mümkün olsa, men sözümni Eşref Şemi-zadeniñ Közyaş divar poema-destanınen başlamaq ister edim. Bu zengin til, halqımıznıñ qalp sevinci, fiğanı, türkiy tiller gülzarınıñ eñ çeçekli fidanı. Menim işim şu fidandan süslü güllerni termek, soñ olardan demet yapıp, qaytıp, halqıma bermek. Belki bizler Eşref Şemi-zadeler, Bekir Çoban-zadeler, Amdi Giraybaylar ve matbuat ve gazeta dünyasında tarihte adını altın ariflernen yazğan İsmail Gasprinskiyler degilmiz, amma olarnıñ yol ve izinden ketken, onların başlağan hizmet ve işlerini devam etken torunlarımız. Bizler içün matbuat ve gazeta dünyasına eñ büyük numune İsmail Gasprinskiydir. Elbette, men de fırsattan faydalanıp, öz meslekdaşlarımı bu künnen hayırlamaq ister edim. Allah bu qıyın işte yar ve yardımcı olsun, öz işlerimizni daa güzel becermek, eda etmek ve daa yüksek seviyelerge kötermek nasip etsin, inşallah. Matbuat künü ayrıca qayd etmeymiz, çünki bu kün künde de işlerimiznen meşğulmiz. Adiy bir kün. Elbette, sanımıznı azırlaymız. Sağ oluñız. Siz, jurnalistler cemiyetniñ bir parçası olasız ve nasıl tecribenen paylaşasız? Elbette, bizler qırımtatar neşirlerinen bağ tutamız. Bunlar Yıldız, Armançıq neşirleridir. Çünki yapqan iş ve ğayemiz birdir, qırımtatar ana tilimizni saqlap qalmaq, halqımızğa Qırım ve qırımtatarlarınen bağlı haberler bermek ve çeşit türlü publikatsiyalar, meraqlı maqalelernen paylaşmaqtır. Yaş mütehassıslar sizge keleler, olarnen nasıl bağ tizesiz, nasıl añlatasız er şeyni, nasıl çalışmaq, nasıl başlamaq çalışmaq sizde? Elbette, Qırım müendislik-pedagogika universitetten praktika içün studentler kelmekte. Fevral ayında tamam kene studentlerimiz kelecektir, amma teessüf ki, tilni bilgen, qırımtatar tilinde yaza bilgen gençlerniñ sayısı çoq degildir. Çünki ayrıca qırımtatar jurnalistlerini yetiştirgen fakultetler de yoq. Amma biz tolusınen qırımtatarında çıqqanımız içün biraz mütehassıs tapmaq qıyın ola. Til bilmegenleri nenen bağlı? Yani qırımtatar tilini bilgen, fikirlegen, edebiy tilni bilgen, yaza bilgen gençlerniñ sayısı çoq degildir. Belkim, evlerde laf etmeyler, doğrumı? Elbette, kesinlikle, çünki bütün müit, til müiti, milletke olğan sevgi, iç şübesiz, qorantadan, aileden başlamaqtadır. Mülkün aytmağa, kadrlar yetişmemezligi sizde ola. Kadrlar meselesi kene de bar. Daa evel aytqanım kibi, işte bizim Yañı dünya gazetamız tamamen qırımtatar tilinde çıqqan bir gazetadır. Bu sebep ile edebiy tilni bilgen, o tilde laf etken ve fikirlegen, öz duyğu ve tüşüncelerini yaza bilgen gençlerniñ sayısı az. Ekinci mesele ise aylıq meselesidir. Çünki kimsege sır degil, şimdi yaşlarımız daa yüksek bir aylıq almaq isterler. Bu sebep ile, yani bu iş içün göñülli, istekli gençlerniñ sayısı çoq degildir. Bu meseleni nasıl çezesiz? Kadrlar olmasa nasıl çalışasız? Çoq şükür, arada öyle göñülliler, yani tilni sevgen, milletniñ kelecegini, tilniñ kelecegini qayğırğan gençlerimiz, istidatlı qalemlerimiz bar. Bu sebep ile göñül ister edi ki, daa çoq qalemler, yaş qalemler olsun, amma ümüt etemiz ki, kelecekte olarnıñ sayısı artacaqtır. Men körem, sizde gazeta şimdi eliñizde. Soñki gazeta çıqqan, e? Bular umumen, bunlar umumen gazetalarımıznıñ bazı rubrikaları aqqında sizge añlatmaq içün numune olaraq yanıma ketirdim. Mülkün, aytıñız. Tanıtmaq mümkün, e? Ebet. Birinciden, elbette, gazetamız çeşit türlü mevzularda çıqmaqta, bu din, yani farqlı saalarda, din, sanat, medeniyet, tarih ve diğer, ve diger bir mevzularda, amma, meselâ, gazetamız yüz yıldan ziyade devam etmekte ve bu daima öyle olacaqtır, inşallah. Bu tilimizni belki zamanğa köre dizayn deñişti. Saifelerimiz daa renkli oldı ve bu sebep ile men bazı rubrikalarnen sizni tanıştırmaq ister edim. Amma bugünge qadar iç deñişmegen rubrikalarımız da bar, mümkün olsa yaqınca köstermek olur. Bu Halq ağız yaratıcılığı hazinesi ilâvemiz, bu er ay, ebet, er ay çıqmaqta. Bunı Ayşe oca Kökiyevamız azırlamaqta. Körgeniz kibi, masallar, maneler, Yırlar, eglendirmeler, yani folklornen bağlı bütün hazine Yañı dünya saifelerinde tapmaq mümkündir. Bu büyük bir miras halqımızğa qaldırıla. Ekinciden, er ay kene de balalar ilâvesi bulunmaqta. Bizler de mında istidatlı balalar aqqında Yazmaqtamız, olarnıñ ikâyeleri, bu, yani buña nasıl istekler peyda olğanını, ondan soñra küçük şiirçikler, ikâyeler, efsaneler, masallar, tapmacalar, oyunlar, yani Balaçıqlar özleri yazalar sizge? Yazğanlar bar, ondan soñra bizim körüşkenlerimiz bar, endi daa evel bizim yazarlarımız, şairlerimiz yazğan şiirlerni mında qoşamız. Belkim olar da siziñ hadimleriñiz olacaq İnşallah, ümütimiz o. Elbette, biz de bu gazeta sebebinen inşallah kelecek nesillerni yetiştirmege tırışırmız ve arada mıtlaqa öyle oqucılar çıqar dep tüşünemiz. Sırada, ebet, iç deñişmegen daa bir rubrikamız bar. Bular, Ocaq başında. Körgeniñiz kibi, yüz yıldan de ziyade endi bular devam etmekte, insan taqdiri ve soñ vaqıtlarda bizim gençlerimiz aqqında çoqça yazılıp başladı, çünki gençlerimiz kerçekten de ögge kettiler, inkişaf eteler, köterileler, yüksek basamaqlarğa keleler. Bizler de örnek ve numune olsun dep, olarnıñ aqqında yazmaqtamız, elbette. Olarnı qayda tapasız, bu qaramanlarıñıznı? Farqlı internet saifelerinde tapamız, ondan soñra belkim birisiniñ tavsiyesinen baqamız, köremiz ve olarnen bağğa keçip, olar da sağ olsunlar, olarğa er birilerine, meselâ, bugünge qadar Yañı dünyağa öz intervyularını ve subetlerini bizge yoq aytmayıp biznen körüşken bütün oquyıcılarımız ve mında olğan qaramanlarımızğa teşekkürlerimizni bildirmek ister edik. Çünki olar bizim Yani işimizni qolaylaştıralar, bizge daa qolay yollarnı bereler. Maşallah. Siz oquyıcılarnen nasıl bağ tutasız? Obratnaya svâz degen şey barmı? Çoq şükür, bar. Yani oquyıcılarımız devamlı elektron poçtalarğa öz maqalelerini, mektüplerini, tarihiy, deyik, bir köy aqqında malümatlar yibereler. Bizler de sağ olsunlar, olarğa da ayrıca teşekkürlerimizni bildirmek ister edik. Ve bu şekilde bizim olarnen böyle maneviy, deyik, bir bağımız bar. Onları diñleymiz, yazamız, tırışamız, yani elimizden kelgeni qadar. Yañı yıldan soñ şimdi mevzular az, biz de bunen rastkeldik. Nasıl mevzularnı şimdi aydınlatasız? Şimdi aynı aytqanım kibi, bu rubrikalar kene de devam etecektir. Aytqanım kibi, folklor, balalar dünyası, bu insan taqdiri ve gençlernen gençler aqqında mevzularımıznı devam etecemiz. Belkim ilerlegen vaqıtlarda daa farqlı mevzular çıqacaqtır, çünki bizim asıl maqsadımız, oquyıcılarımızğa meraqlı olsun. Oquyıcılarımız çoq olsun, çoqlaşsın ve bizim gazetamız yüksek seviyege köterilsin. İşte bu yerde de bizler oquyıcılarımızdan bir cevaplar, teklifler diñlemek ister edik. Baqıñız, bu kovid hastalığı kelgeninen iş, işiñiz nasıl deñişti? İşimiz, elbette, tesir etti bizlerge, amma çoq şükür, Allahnıñ izninen devam etemiz. Yani tapamız, aytqanım kibi, yani bazen insanlarnen internet arqalı körüşip, o şekilde subetlerimizni yapamız. Elbette, fursat olğanda olarnen Körüşip, o şekilde intervyularnı alamız. Amma işimiz, körgeniz kibi, devam ete, toqtamaymız. 2022 seneniñ tirajı deñiştimi, yoqmı, keçken senege baqqanda? Tirajğa kelgende, afsus ki, bizim oquyıcılarımız, sadıq abunecilerimiz esli-başlı insanlar. Amma bu hastalıq sebebinen onlar yavaş-yavaş aralarımızdan keteler, ne yazıq ki. Ve tirajımız Eksildi. Amma bizler daima aytamız, gazetamızğa yıl devamında yazılmaq mümkün, er angi poçta bölükleri, evlerimizge kelgen poçta hadimleri ya da online yolunen yazılmaq mümkün. Yıl devamında, deyik, bu aynıñ 23-sine qadar siz gazetağa yazılsañız, kelecek aydan o gazetanı almağa endi çareñiz olacaqtır. Ve men mında şu örnekni de ketirmek ister edim. Terciman gazetası bizler içün örnek, yani bir gazeta ve onıñ muarriri, onıñ ulu mütefekkir ocamız İsmail Gasprinskiy bizge er daim büyük bir örnektir. O yıllarda bile gazetanıñ tirajı on biñ edi, bu Qırım içinde, amma dünyaca onıñ tirajı 16 biñ edi. Çünki malümdir ki, bu Terciman gazetası ta Hindistan, Qıtay, Yaponiyalarğa ketken bir gazeta. Demek, bizim bugün oquyıcılarımıznıñ sayısı zorluqnen biñge qadar çıqarmağa tırışamız. Yani bu büyük bir mesele. Demek, bizler bugün tilimizniñ kelecegini qayğırsaq, onı tüşünsek ve bu gazeta, milliy gazeta, eñ qadimiy, yüz yıldan ziyade olğan bir gazeta devam etsin desek, demek, er bir aile, er bir qoranta, oca, ekimler, iş adamları buña qol tutıp, yani bizim yañı dünya qorantamız 2022 senesi inşalla daa çoqlaşsın, bizim abunecelerimiz, oquyıcılarımız çoqlaşacağını ümüt etemiz. Gazetanen nasıl oqucılarnı tanış etesiz? Vot, baqıñız, men mektepte oquğanda daa on yıl evel bizge hadimleriniz kelip tanış ete ediler ve bundan soñ çoqusı qorantalar yazıla edi. Men bellesem, o vaqıt tiraj büyükçe edi. Şimdi nasıl tanış etesiz? Mekteplerge barasız? Künümizde, elbette, yani hadimler mektepke baralar, bizim baş muarrirlerimiz. Ondan soñra internet saifelerimiz bar. Mıtlaqa anda gazeta endi çıqqan soñra bizler gazetamıznıñ bazı meraqlı maqalelerini qısmen de olsa internet saifelerinde yerleştiremiz. Çünki kimse, yani malüm, künümizde bütün oquyıcılar, yani bütün insanlar daa çoq internet platformasında toplana. O sebep ile, yani zemane vaqıtta bizim İnternet saifelerimiz de bar. Elbette, ocalarnen mekteplerde de körüşip, o gazetanıñ tanıtma imkânımız ola. Amma bu ailede de olğan bir şeyler. Bu tek ocalar ya da universitette çalışqan insanlar içün degil de, bütün halqımız bunı qayğırıp, kelecegini tüşünip, añlamaq kerekler. Bu milliy şuur bizde olmaq kerek, dep tüşünem. Sağ oluñız. Bugünki künde gazeta aftada bir kere çıqa? Aftada bir kere çıqa, ebet. Ne vaqıt çıqacaq kelecek yayın? Cuma künü endi. Yarın. Ebet, ebet, cuma künleri endi qorantalarnı quvandırıp evlerge kele. Nasıl malümat anda olacaq, tanış etiñiz, mümkün olsa? Aytqanım kibi, rubrikalarımız devam ete, aynı bu fal. Yañı mevzular olmaycaq, rubrikalar tek olacaq, doğrumı? Elbette, yani bizge oquyıcılarnıñ da yazğan maqaleleri bar, onlar da ayrıca basılacaqtır. Mümkün olsa, Biraz sır olsun. bu yıl devamında nasıl planlarnı tizdiñiz? Ebet, yani planlara, planlarğa keçmeden ögüne, men başında da Közyaş divarnen başlağandım, siziñ ruhsetinen onen bitirip, fikrimni tamamlamaq ister edim. Bu til, dostum, menim, seniñ, halqımıznıñ añına, yüregine, zeinine, qanına, damarına siñgen sabiy çağımızda anamıznıñ sütünen, ayneniniñ tatlı, şirin ezgisinen, beytinen, sevingende quvancını halq bu tilde bildirgen, tarsıqqanda yanığını Kene şunen söndürgen. Biñ yıl burun halq bu tilde tapınğan Allasına, sevgini, qalbini bu tilde açqan aşıq maşuqasına, 800 yıl bundan aldın qırımlı Mahmud Qasım Kefede bu tilde yazğan Yusuf ve Zuleyhasın, 700 yıl evel bu til halqara til tanılğan, diplomantlar bizim tilni ögrenmege ıntılğan, Soñ bunı bile turıp, nasıl etip coşmayım, nasıl etip ğururlanıp, sevinmeyim, taşmayım, sen de bunı eşitken soñ, nasıl etip coşmasıñ, yüregiñ taş degil ise, sevinmezsiñ, taşmazsıñ, oz alımca men şunıñçün gece-kündüz urunıp, Tilime, şiirime söz cevherin şu qaznadan qıdırıp, er satırım yaşqa, qartqa añlayışlı olsun dep, bu asıl til yaş nesilniñ dimağına tolsun dep, bizler de Eşref Şemizadeler kibi bu tilimizniñ, bu zengin tilimizniñ bütün çeçeklerini, söz cevherlerini toplap, Balaçıqlarımızğa, yaşlarımızğa, qartlarımızğa, çünki aytqanım kibi, yani gazetadaki maqaleler, malümatlar, publikatsiyalar er yaştaki insanğa kelişmektedir ve onı oqup, inşallah, yani gazetamız oqunacaqtır dep tüşünem. 2022 senesi bütün halqımızğa sağlıq, qaviy bir sağlıq ketirsin, inşallah, tınçlıq, amanlıq daa yüksek seviyelerge kötermek qısmet etsin. Biz de ayrıca gazetamıznı daa güzel şekilde çıqarmağa areket etip devam ettirecemiz. Ayrıca bizim Balalar dünyası yarışımız bar, onı devam etecemiz. Matbuat yarışlarda iştirak etecemiz ve subetler körüşip, siziñ aytqan kibi, daa ziyade belki mekteplerge ziyaretler etip, oquyıcılarımıznı yañı dünya, ebet, ailemizni çoqlaştırmağa, ziyadeleştirmege areket etecemiz, inşallah. Çoq sağ oluñız. Efirimiz soñuna keldi. Kelecek efirimizge qadar sağlıqnen qalıñız.